Alors, on n'a pas un bon lobby Gallywix, mais quoi qu'il arrive, récupérer 2 fois des serviteurs avec Gallywix, ça ne peut que être bien en fait. Et à la fin, on jouera une compo tempo quoi, hein. Ça peut que être bien, je pense, hein. Le setup est mauvais, mais l'anomalie est incroyable. Faudrait passer un pacte avec les autres joueurs systématiquement focus Gallywix. Bon bah pas cette game s'il vous plaît. S'il vous plaît, pas pour cette fois. Ok, on va prendre ça. Vous allez vite comprendre pourquoi. Est-ce qu'on a des gens qui s'y connaissent dans le chat? Pourquoi j'ai acheté ce serviteur? Petite question pour le chat. Ah, il y a des connaisseurs, il y a des connaisseurs. C'est ça, si on les met dans le shop et puis qu'on achète, c'est doublé également. Ah, c'est un peu à chier par contre, hein, mais... On peut peut-être roll. J'aimerais quand même toucher un token, un truc comme ça. Ils sont pas horribles, mais... Après, il y a lui qui donne un tempo honnête. Ouais, de toute façon, le roll donnait pas grand-chose. Faudra juste qu'on voit qui on vend. Bon, va falloir aller faire un petit triple avec lui. Je sais pas trop vers quel niveau de taverne. Bon, on pourra vendre eux sans trop de soucis. Donc, on peut aller faire un 4 direct. En 4, si on récupère Relax, c'est bien. Mais par contre, du coup, faudrait ne pas vendre lui. Le truc, c'est qu'en 5, je vois pas trop ce qu'on peut avoir de sans sas. Ah, ça, c'était un snipe où je perds probablement le fight, du coup. Oh, waouh! Pas cool, mec! Pas cool du tout! Qu'est-ce que c'est que cet Alexstrasza de malheur, là? Alors... Je pense qu'on va juste aller chercher un 4. Mais du coup, c'est un peu pénible parce qu'on vend quoi? Si je vends eux et que je chope Relax, je suis déçu. Bon, on trouvera autre chose. Je pense que je vends un de chaque. Je vends un comme ça, un comme ça. Comme ça, je me garde mon option de triple et un truc pour Relax au cas où. Du coup, en théorie, il a 4 crabes.
Attendez, la théorie est pas très vérifiée là. Oh fuck. On va prendre Anubarak aussitôt dans la game. Ah, il a pas 4 crabes. Pourquoi je mets les sorcelleries sur lui? Bah parce que normalement il était censé être dupliqué, mais là du coup j'ai l'impression que ça va pas fonctionner. Quand ça strip du coup ça fonctionne pas, j'avais pas encore fait le test. Un peu déçu. Normalement là j'avais l'espoir d'avoir mes 4 crabes. Oh, en plus on laisse ça en vie, donc très déçu. Ah dans tous les cas c'était le play, hein, j'ai envie de dire. Le fait qu'il n'y ait pas eu mes crabes de... Bah du coup oui. Ce qui est chiant c'est que j'aurais dû mettre les crabes ailleurs certainement. Oh. Ok. Du coup il n'y a pas vraiment d'intérêt à les foutre sur lui les crabes. Parce que là on va refaire ça, on va up, on va vendre lui. Il y a lui qui peut être cool. Ouais mais je pense que up c'est quand même bien. Ou alors je double ça. Ah mais je veux un 5 hein. Et après on double des 4 sur les tours à venir quoi. Essaye en achetant avant. Ah. Oui mais du coup celle que je vais... non parce que je vais devoir vendre celle qui sera... Pas très intéressant quoi du coup. Bon attendez parce que là on est en train de se perdre. Je vais... J'aurais limite dû... En fait non j'aurais dû vendre Terre-Mère. Parce que là du coup... J'ai perdu... Bon après j'ai une option de trip sur Terre-Mère. Mais j'ai perdu l'option de trip si j'ai l'autre. Oh ça se met... Oh ça se met bien. Oh ça se met très bien. Mais oui non au final je l'ai pas vendu. Donc en effet j'aurais dû... Bah c'est... Attendez mais c'est ce que j'ai fait au final. Et du coup lui il l'avait. Oui c'est bon. Je me perds moi-même dans mes trucs. Oh on peut aller faire un 6 en faisant double evolve là-dessus. Et du coup copier le 6 derrière. Je m'en fous de mettre ça là-dessus par contre. Non, faut d'abord acheter ça. Merdons pas. Oh, on va peut-être plutôt faire ça. Hein. On garde lui pour autre chose. Je sais pas. Faut voir ce qu'on va copier après du coup. Nice, le reborn est bien tombé en plus. Ah, il a rien eu là-dessus. Fallait peut-être le reculer un peu plus, monsieur. Ambitieux, ambitieux. J'ai récupéré de l'écho, un d'écho. Oh bah on va prendre ça. Hein.
Ça me semble trop bien. Bon, après, il n'y a pas vraiment d'écho, mais... C'est de l'écho malgré eux. Hein. Ah oui, j'avais peur, il voulait pas proc. Oh. On veut quoi? On veut Phasel ou on veut reroll? Non, je garderais bien lui pour up un truc au prochain tour. Je pense qu'on prend Phasel. Ou alors on copie... Ah, il y a bête. Là, on peut copier un truc. Bah, ce qui est sûr, c'est qu'on copie un disciple. Et du coup, je pense qu'on transforme ça. Je veux pas vraiment Phasel en soi. Ça, je veux. Allez, bien joué à tous. On a été solide, hein. Hey, Murgoul, c'est jamais mauvais. Dans un lobby bête plus... Dans un lobby bête plus mort-vivant, je suis pas très fan de Murgoul, j'avoue. Alors, faut juste pas mourir, là. Dans le tour à venir. Parce que là, on va prendre un petit coup derrière la tête. Quoique, entre 7 et 13, si on peut ne pas prendre trop cher... il est quel niveau de taverne? 4. On prend 12. On est pile à 15. Bon, faut faire un gros tour là du coup. Ah, mais je veux pas de ça moi. Oh. Ça en dit pas non. Faudrait un dragon sympa ou un cri de guerre sympa. Alors. Oh. Faut que je joue très très vite là. J'espère que c'est suffisant ce qu'on a fait. Oh fuck. On devrait pas pouvoir mourir. Ok. Il y avait Dracari, ouais mais j'avais pas de proc ce tour, donc je suis pas convaincu que Dracari était si bien que ça. Ok, ça c'est bien parce que ça donne un triple. J'aimerais, on est contre le mort, donc je vais forcément garder ça. Je vais pas pouvoir garder ça par contre. Je veux éviter de me faire tuer, donc je vais quand même jouer 2-3 cris de guerre. Histoire de respecter le jeu vidéo. Et puis il faut qu'on se pose la question de qui on copie. Lui il peut vraiment bien grossir.
Ouais, mais bon. On va trouver Bran surtout en fait. Des taunts c'est pas mauvais. On a peut-être assez fait de boost là. Oh Bran. J'aimerais bien doubler un bon... Ouais, je pense que c'est pas mauvais de copier lui. Déco reco. On n'a pas installé le dernier plugin à jour. On joue cette game en mode nature, pas de déco reco ici. J'ai pas la place pour un autre dragon PV. Après, j'aurais pu espérer le récupérer autrement, mais là, j'ai malheureusement pas la place. Il n'y a pas beaucoup de cris de guerre pour savoir. Après, ça fait de l'écho. Dans tous les cas, copions ça. Euh... Ouais, ouais, ouais. Hésite pas à me donner mon... Ok. C'est lent. Je veux pas des trucs qui mettent trop longtemps à jouer. Enfin, en vrai, on va up parce que sinon, bah, jamais je finis ce tour. Hein. Non, on n'a pas vraiment besoin en réalité. Il est où le bon? Avec les animations, je le vois pas. Bon. On a des belles stats là quand même. J'ai envie de penser qu'on est pas mal. On joue Galivix quoi. Hein. Pourquoi plus personne stream du ladder Bon, parce que c'est très souvent le cas. Hein. Même quand on était tous extrêmement fans du construit, les fins d'extension, c'était jamais les moments où on aimait le plus jouer. Hein. Donc là, t'as une extension qui sort quand même dans 9 jours. C'est pas anormal que ça joue plus en duel, en BG, des trucs comme ça. Bon. Faut enlever lui. Faudra un bon cri de guerre à copier. Oh bah attends. Jamais je vais finir mes tours là. C'est terrible. Je peux pas prendre ça, c'est trop d'animation. Il faut réfléchir les cartes. Oh shit. Faudrait finir peut-être avec un zap, ça peut être cool. Et franchement, c'est pas d'animation. Ou presque.
En vrai, les animations sont d'une fluidité... Fouh. En fait, il faudrait qu'on refasse... Je sens... Là, le problème, c'est pas de devoir faire des décorocos, c'est que je sens... Je pense qu'il faut qu'on refasse la commande pour fluidifier les animes, parce que là, les animes sont tout sauf fluides. C'est effrayant. Un petit zap. On peut prendre lui. Bah, les animes sont horribles, ouais. Ah, denied. Ah, il y avait le zap en plus, c'est con. Imaginez, je perds à cause de... Ouh. Il est gros, hein. Il est très gros. Bon, après, on est très très gros, quoi. J'ai joué avec 6 serviteurs, je finis avec 6 serviteurs. Hein. Heureusement pour lui, il y avait encore... T'as été... Ouais, il faut que je fasse une autre manip, Créum. Je vais m'occuper de ça. D'abord, je joue cette game au lag infini. En vrai, c'est pénible de fou. Hein. Merde. Je voulais pas forcément copier lui, par contre. Je vais pas pouvoir finir mes tours, c'est littéralement impossible. C'est très frustrant hein, actuellement à jouer, mais c'est pas une question de devoir déco reco, là c'est la fluidité des animes qui ne me permet juste pas. Oh ça peut être ok de reborn. Je n'arrive pas à dépenser mes golds. Je fais une action, l'action se déroule je sais pas combien de temps plus tard. Putain, c'est un enfer. Hein. Je peux juste pas jouer. En vrai, c'est horrible. Regardez, je roll, ça roll 5 ans après. En vrai, il faudrait juste. Je vais juste alt F4, ne serait-ce que pour voir si le jeu. Si ça peut pas soulager le jeu de me remettre. En fait, là, je déco même pas pour gagner des secondes, je déco juste pour pouvoir jouer mes tours. Parce que là, c'est horrible quoi. Il y a 100 HP du Bran qui sont partis dans le vide. Ouais, c'était volontaire, Aldrims, parce que je préfère avoir un Bran. Dans tous les cas, il va remonter en PV avec ma créa. Et je préfère avoir un Bran qui a 15 d'attaque et qui peut se battre. Une créa qui a 7 d'attaque et 1000 points de vie, ça vaut rien. Autant la faire up un petit peu, quoi. Pour célébrer ce que cette belle carte a fait pour nous. Ça a pas l'air beaucoup mieux. Hein. Je vais faire ce que je peux, mais... Je pense qu'il faut refaire la commande. Non, je sais pas, mais... Parce que là c'est vraiment très très pas jouable, quoi. J'aurais dû garder les singes pour les contester. Bon, ouais, parce que là-bas ça joue bête. Je vais garder l'autre. Je peux pas jouer. Je peux juste pas jouer.
C'est extrêmement frustrant. Je joue une carte et ça met quoi 1, 2, 3 secondes à faire mon animation. Sachant que des animations, j'en ai beaucoup. Faudrait essayer de trouver un zap, mais... je suis en train de faire une partie incroyable. Et c'est limite frustrant parce que, ben, il y a ces animations de mort, là, qui gâchent chacun de mes tours. Genre là, j'ai appuyé sur Roll, ça l'a pas pris en compte parce qu'il y avait une autre action qui devait se finir au préalable. Il me reste 20 gold et je ne peux rien faire. En fait, ce n'est pas dépendant de moi, là. Alors je veux bien, Boomer APM, tout ça, mais là, ce n'est plus dépendant de moi, en fait. Oh, l'enfer! Est-ce que c'est le fait que j'ai trop de stats, le jeu galère? Est-ce que je sais pas? Mais l'enfer. En vrai, il était insane son board. Et il a perdu contre qui? Contre Arana? Ah, mais c'est Slider! Ah ouais, mais attends, mais Arana a dû sacrément step up. Bon, après, je suis conscient qu'il y a beaucoup d'animations, hein, mais... Oh, attendez. On aurait dû essayer de rendre doré le zap. Restons calmes. Si j'ai pas mon top 1, ça va un peu me péter les couilles par contre. Si j'ai pas mon top 1 juste à cause de ça, il y a moyen que ça me pète un peu les couilles. J'ai 29 gold et je ne peux rien en faire. Est-ce frustrant? Non. Non. Pas du tout. 30 gold, ne peut rien en faire. Je vais faire ça histoire d'au moins me garantir que je puisse finir le truc, mais... Oh my god. Le fight final veut même pas se lancer. Oui. Faut y aller là, monsieur. C'est le serveur là, je pense. Hein. Alors, je peux pas le dire avec certitude, mais... Ok, le jeu... C'était trop de stats. Peut-être trop de stats en un tour, hein. Quand ton jeu n'est pas pensé pour Galux, ça en dit long sur le héros. Hein. Hop là. Bon, bah, on n'aura pas vu le fight.